ADC hamkraini phasing naharwi bwskangni naharjaknai tang bwtang. Swkango juda juda bodol kwthaui chongmari bataimani tabuk bebakno Tipra Mothani sinimung naharmani abono twi koktwma thumnairokni kokthum pandani bisingtwi luku awai khlaijakha sangrong salo. I am very happy that the INPT, in their wisdom, has taken a decision on behalf of not themselves but the entire community. And yesterday, Bijay Rangkhal, Jagdish Debbarma, Shibcharan Debbarma, Ratish Tripura, the entire party, the senior leadership, Jyotish Jamatia, they all came and met me. Some other senior leaders there as well. और उन्होंने decision लिया है कि future में Tipra and INPT should be one single entity. ये बहुत important step है, क्योंकि आज से 6 महीने पहले त्रिपुरा में almost eight to nine parties था। आज मेजर पार्टीज में, जहाँ तक मुझे लगता है, there is only one or two parties left in the regional front. Thangnai bisi sinichi romwi juda juda thwngkwrwng bodol hwnwi Riyang, Molsom, Tripura, Debbarma hwnwi bosong khagwi Tiprasa dophani lukurokno swkagwi tongmanino thangsa khlainani bagwi Bubagra eba Bubagrani Tipra Motha thwngkwrwngo ongkhorwi hasteni dophani lukurokno thangsa khlainani chobano ringhorkha. TTAADC chongmari kwplai wngmani ulo swkango juda juda thwngkwrwng bodol kwthaui Tipra Motha bai chongmari bataimani 6 May sangrong salo INPT tei kubuni bodol TTAADC o thangsa khai chongmari batai swkango juda juda bodolni hwnwi sinimung tongmani tabuk bebakno Tipra Mothani sinimungno naharkha. I will also like to thank Chitto बाबू, जिसने ये पूरा इनिशिएट किया था इनिशियली, जब उन्होंने अपना पार्टी TSP को, तिपरा को एक प्लेटफॉर्म दिया। बुद्धदेव देबबर्मा, IPFT Tipraha, जिसने अपने खुद सैक्रिफाइस किया। यहाँ में TUIPC का चेयरमैन है, एक्स चेयरमैन है, उन्होंने सैक्रिफाइस किया है। And we became Ranjit Debbarma, which is a part of our thing. Animesh Debbarma is here. हमारा CM, the young and dynamic Purno Chandra Jamatia, our senior loyal members like Sridham Debbarma, we have Rabindra Debbarma, हमारे EMs है भवरंजन रियांग, हमारे पास सुहेल देबबर्मा है, all the young EMs, Gurupada Debbarma, Kubuiti Jamatia. I want to thank everyone कि आज this is historic, indeed historic, कि the oldest political party in Tripura has decided, for the interest of the Tiprasa community, for the interest of our combined goal of Greater Tipraland, to come together and work as one single entity. The Tipra Party, as a chairman, I have welcomed this step, and हम लोग आने वाले दिन में एक पार्टी होकर, एक आवाज़ में अपने दोफा के बारे, अपने स्टेट के बारे, अपने राज्य के बारे, हम लोग एक आवाज़ में, एक प्लेटफॉर्म से, अलग-अलग फ्लैग से नहीं, सिंगल फ्लैग से, सिंगल पार्टी से हम लोग आगे चलेंगे। 70 साल से हमको डिवाइड किया गया है, अलग पार्टी के नाम में, सरनेम अलग हो तो उसमें डिवाइड किया गया है, अलग कम्युनिटी में डिवाइड किया गया है। लेकिन जो हमने पिछले 6 महीने में देखा है, वो प्रूव करता है कि अगर हमने अपना ईगो को नहीं रखा, हमने अपना अहंकार को नहीं रखा और हमने कम्युनिटी के बारे बात किया, तो everything is possible. I salute Bijay Rangkhal. विजय रांखल और मेरा एक पर्सनल रिलेशनशिप है। I have always looked up to Bijay Rangkhal. My father knew Bijay Rangkhal. Rajmata knows Bijay Rangkhal. Jagdish Babu, I want to thank you all for your commitment. Election के टाइम बहुत लोग आए, बहुत लोग चले गए, but Bijay Rangkhal's commitment towards me personally, Jagdish Babu's commitment, यहाँ में उमा शंकर है, his commitment, the other MDC from INPT, उनका कमिटमेंट हमारे तरफ कंसिस्टेंट रहा। To all the media, आप लोग हमेशा पूछते हैं, आप लोग क्वेश्चन करते हैं कि पॉलिटिशियंस लोग इलेक्शन के पहले हाथ मिलाते हैं, इलेक्शन ख़त्म होने के बाद भूल जाते हैं। ये शायद पहला अलायंस है, ये शायद पहले बार अलायंस हुआ है, अलायंस को छोड़कर हम लोग एक हुए हैं इलेक्शन के बाद। इसका मतलब एक ही है कि we are extremely committed to the cause of our people and to the cause of our state. This is unique because this is post poll alliance, when we is already in alliance. Now there is a post poll unification. And nobody, no party is big. आज तिपरा का ज़्यादा MDCs हो सकता है, लेकिन यहाँ में कोई पार्टी बड़ा नहीं है, कोई पार्टी छोटा नहीं है। We are all together, we are all same, and everyone in this new platform party will be given equal amount of representation and respect. ये मेरा गारंटी है to every member of all the parties. Laithanai bisi kolok romwi ADC hapangno achuk langnai ADC hamkraini bagwi tamo samung khlai langkha tei tabukni TTADC kwtal hapang bwskango tamo tangbedek naharwi samung khlaino abono twiwi ADC hamkraini bagwi bwswk rangmari sokpai bo samungo swbaijagwi tong abo bebakno website ni bisingtwi luku awai khlaijaknai hinibo koklam narwkha tinini kokthum pandao bubagra. आज के दिन ADC, हम लोग पूरा कागज़ में गए हैं। We have seen the expenditure of the previous MDCs, the EMs. हम लोग वेबसाइट बना रहे हैं और इसमें जो भी फजूल का खर्चा हुआ है, जो असली खर्चा हुआ है पिछले 10 साल से, 5 साल से, वो हम लोग वेबसाइट में डालकर पब्लिक डोमेन में रखेंगे। आपको भी मालूम होना चाहिए कि आज के दिन एडीसी में 85% पैसा जो आता है, वो सिर्फ सैलरी में जाता है और डेवलपमेंट में नहीं आता है। ऐसा करने से हम लोग क्या हेल्प कर सकेंगे अपने लोगों को? इसके लिए मैं चाहता हूँ कि जो भी डिटेल्स है, ये वेबसाइट में आए, पब्लिक नॉलेज में आए और आप मीडिया लोग भी इसको अच्छे तरीके से कवर कीजिए। आज एक स्कैम चल रहा है टीटीएडीसी के नाम में, क्योंकि हमने कुछ डेवलपमेंट नहीं किया है। हमने सिर्फ 5 या 6 हज़ार लोगों को अमीर बनाया है और 9,50,000 आदमी को वंचित जैसा था वैसे ही रखा है। हम ये सबको चेंज करना चाहते हैं।